Witajcie ponownie. Nie nagrywajmy zaś, bo nie było warunków. Dzisiaj mamy szaunek, będziemy zalewać tarasik. Jak się uda, to się uda, będzie padać, nie będzie. Mamy na to wyjebane. Zalewamy tarasik betoniczkiem. Teraz mamy wylany, zalany, nie robimy zdjęć i filmów, bo padało co chwilę, więc muszę się śpiechać. Teraz mamy wylany. Na ten dzień dzisiejszy mamy koniec. Za niedługo robimy zabudowanie, obudowywanie, dach i śluz, werdykt.